Lasong si All Party Hill Sidar Conference mate APHLC asong long ki claim kedam kachipeduk thekti ka bangphu Stephan Phangcho phan APHLC asong pen arplung jisi party long claim rapet asongja tumanta Stephan Phangcho phan chinine puthip bonta Stephan Phangcho ke APHLC asong phan kaching hona joini sai ki claim je phan pura rajenti mong phan lakh trok mate 6 lakh atangka pilo Arkoi chiklo niphai krina keparni Diphu APHLC IT Cell Secretary Stephan Phangcho pherangke amei phaponsi APHLC asong kiklem kidam alam the clardak pen chithan ponsi APHLC asong longpen kache'o dunalam the clardak pen chithan pon Rajenti mungpen danglok inut bang hinin kiklem kidam kichok chia joini si APHLC asong pen che'o bomno Amparte party along claim dam rapet asongja tum niphan nangchini ni lapen party along thapu tavi pu kamingje ve ka tumsi chitherak nangji lapen rajenti mung APHLC asong pen cheo etik dotik ke APHLC asong paprang dun eputa Diphu APHLC IT Cell Secretary Stephan Phangcho pherangke amei long ningje pon ideology ta pinangan hingno penke kachari leadership ta non suppose central team bahini bang from that the central team pukali dasi pinangan bianglong is best aplang prote dapten ta pinangan area constituency penta donai perlos tame ingat bahini leadership pensi JSR fan kepon ki japu banke JSR ke ahok mesen ta bo tame ata ta nangdolo thinking power health issue lai ta tolo la silai banke reasoning tame prote nili langdam prote mingthi avelo athema alang bange ahok ta hai tame next ke komatlo lalo Ami resignation letter pari den lili pari den do la sing bangke den de lo ani simlom ta kat nang nelo pualam sinang pulo hai penke penangan tumta nang pulo je do tha pualam sinang pulo hai stame hala so do tha lam bangke koma phasi me thrasi josila so lam aputhak nang chingrai ve pete ne kwan se kam kemi kwan se cherabi amuli lalo hai amasi ene ta nang den de lo la simile Laso media koi pensi nili resign bangke pilo. News report Carbing Long Life.